warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita muliakan, dane-dane Tuan Guru yang sempat hadir. Mudah-mudahan beliau-beliau tetap sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki. Mudah-mudahan dindiq berumbuq sebiniqan doang. Amin. Juru mate angan Tuan Guru Apit, mudah-mudahan tedoang berumbuq nih. Mudah-mudahan tiang pelungguh sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Wah tepesan leq Tuan Guru Hafiz setengah jam. Biasa lamun leq bawaq no 15 menit nggih. Jadi kita jam sanggup setengah jam nih. Insyaallah. Mudah-mudahan araq siq sampeang. Laguq lamun kematian maraq model niki sekeq modal. Kan ne taoqn mate, yet sampeang, bareh tu tut, yet sampeang. Jadi ndeq penggitan. Kecuali pengajian tetap jaq harus belajar. Insyaallah, Bapak Ibu, tiang pelungguh harus bersyukur, bersyukur napi sebagai warga Nahdlatul Wathan. Setiap hari pelungguh menjemput pahala yang begitu besar. Bahasa Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni pahala beleq tiang pelungguh kalau ikut sholat jenazah dan mengantarkan ke kuburan 2 qirat. Ma makna 2 qirat? Mislu jabali Uhudin. Maraq beleq gunung Uhud niki, Ibu-ibu. Pahala tiang pelungguh niki. Pahala ta waneh. Jadi pahala ta lamun tesembahyang dengan mati, terus atong jok kubur. Beleq pahala ta 2 qirat seperti gunung Uhud. 1 qirat gunung Uhud. Berarti 2 qirat, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi gunung Uhud niki si beleqne, ceritane bahwa ekor daripada gunung Uhud sampai Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur, tempat kumpulnya malaikat yang setiap hari masuk 70.000 malaikat yang tidak keluar lagi. Sebeleqne Baitul Ma'mur niki. Bahkan dikisahkan, leq Baitul Ma'mur ya taoq tangkaq malaikat niki milu Jumatan endah. Tiang pelungguh, bapak-bapak, sholat Jumat di bumi, ada malaikat yang sholat Jumat di alam sana, yakni namanya Baitul Ma'mur. Yang puitane bapak-bapak, lamun tetelat secara sengaja telalo Jumatan, wah baca khutbah dengan, wah bueq taek lalo bejumat malaikat no. Lamun sengaja tiang pelungguh lalo Jumat, apalagi sengaja ngebang leq bale masih doang merokok, ay adeng julu masih ngebang nih. Mohon maaf nih, ndeq penting nyinggung nih. Laguq biasa merokok julu leq julu masjid separuh. Leq bale merokok, ngudut, ngudut. Ngudut julu adeng julu. Ah, masih terehim nih. Bareh ngebang, ah, masih ngebang nih, bueq rokok julu. Masih ngebang pertama. Enjek-enjek pelungguh pas, apalagi pas kamar dengan pelungguh lalo malik. Wah, bueq taek malaikat no lalo bejumat jok Baitul Ma'mur. Sai gen catat. Lamun sakit atau araq uzur no jaq urusan Allah Ta'ala. Tapi setiap hari Jumat, ada orang yang Jumat di bumi. Leq apa? Leq bumi. Ada yang Jumat di alam sana ni namanya Baitul Ma'mur. Maka jelo Jumat niki lamun telat dengan secara sengaja lalo bejumat, wah taek khatib leq atas mimbar, maka malaikat siapa arane mencatat niki taek milu. Terus pelungguh congok-congok datang, mohon maaf. Wah jeraq ngerokok dengan sengaja, bekurang sebaunta. Maka mudah-mudahan tiang pelungguh diberikan kesehatan, nikmat, manis beribadah. Sai-sai lalo bejumat lebih awal seperti dia mengorbankan badan. Apa maksudnya? Onta. Nganti malaikat niki, oh, nih. Amaq nih, mamiq nih. Kedua, terlambat dia. Maraq beleq apa? Sampi, bembeq. Maraq beleq apa endah paling kodeq? Maraq beleq teluk. Teluk bubut. Apalagi pas lalo berangkat, kamat dengan malik, wah, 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 wah. Ah, wallahu alam. Ini araq leq dalam hadis, cuma paling kodeq maraq beleq tu, teluk. Lamun sengaja, lamun ndeq sengaja aja, tiba-tiba nyangka khotbah sakit tian te, lain masalah. Laguq ne sengaja maraq baruq niki, ngudut doang leq bale. Hah? Apalagi pas ngebang dengan, ya rontok seninaq te. Eh, mendaq ne, ndeqman ngebang ne. Ya paling saling kapong kance seninaqne. Walaupun sunat jelo Jumat tepekapongan kance seninaqne, lemaan sekediq. Ha, nah pas ngebang dengan, ya taoq ngerupuk-rupuk. Papat baca khatim, ya taoq mandi. Jerah mandi pas kamat, wah, burung temau apa-apa. Nah, nih. Jadi ya, beleq pahala tiang pelungguh, Bapak Ibu semuanya. Orang-orang yang sholat jenazah, lalu dia mengantarkan ke pemakaman, la ilaha illallah, beleq pahala ente. Mudah-mudahan dendeq tepuji semeton te, mudah-mudahan araq bilang jelo mati gamaq. Dendeq tiang pelungguh berdoa. Tapi syukur pelungguh sebagai warga Nahdlatul Wathan, setiap hari pelungguh bisa pahala yang besar kita dapatkan. Kita saling tejak, lamun ndeq naraq aktivitas, mari lamun araq semeton te mati, te lalo sembahyang talat, ja, sembahyang leq masjid. Lamun ndeq bau sembahyang, mana-mana te datang jok kuburan. Bapak Ibu, alhamdulillah masih te idup. Semeton tiang pelungguh wah meninggal dunia, semeton te, inaq te, atau kakaq te wah mati. Perkara mati ne ndeq perkara mudah, semeton jari. Perkara yang sangat dahsyat. Kecuali mun te momot-momot, tempat te mati, terus tama jok dalam surga, mai. Laguq ne persoalan te panjang. Araq dengan sakratul maut bisa sehari dua hari. Lamun wah ne tedem, tedem wah. Tiba-tiba wah ndeq naraq iakne. Araq dengan seminggu separuh. Ndeq asa diriqne, tiba-tiba cabutne leq dokter, mati wah ie. Araq dengan separuh sebulan-bulan. Bahkan araq dengan bertahun-tahun sakratul maut. Ndeqne mele mangan, ndeqne nginem, ndeqne tao ngeraos, wah ndongaq atas. Laguq ndeq tekanggo muni kance semeton jari siq wah sakit ndongaq atas. Angkaq ie ruam leq dunie, angkaq pegawean. Ie ruam pemateq, oh, ndeq tebau muni ngeno semeton jari. Wallahi, urusan sakratul maut, wah, bejulu takdiranne oleh Allah Ta'ala. Tugas tiang pelungguh adalah apa? Beribadah dan beribadah. Kewajiban tiang pelungguh mudah-mudahan dibimbing kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menceritakan begitu dahsyatnya siaran sakratul maut niki. Roh tiang pelungguh keluar dari badan pelungguh lebih dahsyat daripada 300 tusukan pedang yang paling tajam. La ilaha illallah, sugul tama no. Gambaran sugul tama. Ngumbe-ngumbe pelungguh, "Eh, hari ne aku datang ne." Ndeq dengar, jeraq tedengar. Terus ite separuh temuni kance semeton te siq masih idup. "Eh, sang nanti anakne dengan nelepon dengan Malaysia. Bro, ampun mati." Oh, ndeq naraq. Ndeq naraq hubunganne. Anti semetonne leq Mataram, anti semetonne leq apa, Kayangan. Lamun wah datang ukur, lalo, lalo. Ndeq naraq dengan nanti. Jelas dalilnya mengatakan, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Lamun wah gina sugul roh tiang pelungguh, ah, beres wah, ndeq naraq gina nanti. Andang kiri ke, andang kanan, andang kiblat, piring andang. Kan ite jaran tas baru kan, sang ndeqne tao andangne dengan ne, sang ndeqne kanggo andangne. Kan, tepiring andangne. Bisa jadi laguq pas piring andangne ya sugul rohne. Laguq secara hakikatnya sepastinya, lamun wah datang ajal te semeton jari wah ndeq naraq gina nanti. Ndaraq raos bangkat, raos kabon segala macam. Iza dana sakratul maut. Lamun rapet sakratul maut datang jok tiang pelungguh, halul abdi arba. Keadaan tiang pelungguh empat. Sering pelungguh dengar, tapi kita ulang-ulangi. Napi niki? Al malu lil waris ay lil warasah. Dowe banda no, wah urusan keluarga jari siq masih idup. Separuh mai angan te semeton te masih idup, separuh ndeq. Wah, ndeqman mate ne baruq ne sakratul maut. Wah, berai, mbe taoq tetalak ne. Pire mbe kebun bangkat lai, kebun timur, ke bangkat barat, mbe lain mbe taoq otang ne. Wah, gina bagi-bagi wah niki. Ite mesaq-mesaq dah, leq sakratul, leq ranjang. Sambil ngengkot. Keluarga ente rapat, apa rapatanne? Rebut harta warisan. Tetu apa ndeq ne? Ilah, duit tebaca. Araq otangne nih, ini otangne segala macam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Warruh lil malakil maut. Sedangkan roh tiang pelungguh yang keluar urusan malaikat maut. Bapak Ibu, ke tebarang-barang merenung. Mbe gin laiq ta roh ta lemaq mulan temati niki. Syukur-syukur tiang pelungguh diantar, dibawa roh tiang pelungguh oleh malaikat Izrail atas perintah Allah ke Illiyin, tempat yang paling bagus, yang paling tinggi di bawah arasnya Allah. Syukur. Laguq bisa jadi dengan amal tiang pelungguh, umpama lueqan dosa salaq te, leq sijin, panjaraqne roh tiang pelungguh. Di tempat yang gelap gulita, disiksa roh tiang pelungguh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka diceritakan di dalam hadis bahwa sesungguhnya lamun tiang pelungguh mate, selesai tepandiang, selesai apa, kapanin, selesai disolatkan. Neh, pasukan inti, semeton jari te pasukan inti. Sehingga jok kuburan. Nyorak tiang pelungguh, roh tiang pelungguh nyorak di dalam keranda. Eh, mulai pada jauh aku deh. Ya Allah. In kanat salihah. Lamun tiang pelungguh lueq amal kebagusan. Qaddimuni, qaddimuni. Eh, becat jauh aku pasukan inti. Becat. Laguq pasukan inti ni dengar. Wa in kanat ghaira salihah. Lamun lueqan dosa salaq te semeton jari nyorak tiang pelungguh. Aina tazhabuna biha? Mbe pada laiq jauh aku? Mbe ku bani? Wah, tergambar taoq tangkaq tiang pelungguh. Di dalam kubur. Ya, semeton jari, ne taoq kita uliq ne. Baca diri tiang pelungguh. Oleh karena itu Rasulullah mengajarkan kita doa, mudah-mudahan tiang pelungguh terkabul doa si lueq tengah ayat niki nggih. Araq doang terkabul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa sesungguhnya lamun araq dengan 40 sembahyang ini ite, insya Allah wajib mendapatkan syafaat dari baginda Nabi dan wajib masuk surga. Sengumbe lueq te neh sebagai barisan Hizbullah. Mudah-mudahan digantikan rumahnya lebih baik daripada rumah di dunia. Mudah-mudahan digantikan keluarganya lebih baik daripada bedoe keluarga di dunia. Tenang semeton jari. Oneq semenaq kami ngaji leq majlis taklim tentang bagaimana ganjaran dengan apa arane, si taat kepada Allah, lueq amal ibadahne, jauq mudah-mudahan dosa salaq teampunang oleh Allah Taala. Amin. Lamun lolos tiang pelungguh pekatoanan Mungkar wa Nakir leq dalam kubur. Secerita sekediq. Karena setengah jam ne masih. Oh, masih kering 15 menit. Sebenarnya ne majelis taklim, jadwal majelis taklim laguq katuan muni, katuan Sordia, nah, tebak gabung. Jadi ini kembe-kembe lah yang sekediq nggih, sabar. Nah, jadi sindeqman eraq semeton jari, sindeqman datang Mungkar wa Nakir, araq aran malaikat ruman bejulu datang niki. Ye cerita leq Daqaiqul Akhbar. Araq aran riwayat dari Abdullah bin Salam, sindeqman Mungkar wa Nakir datang, masih tiang pelungguh masih leq atas kubur maraq niki, araq aran malaikat ruman. Malaikat ruman niki cahayanya sangat terang, sangat gagah dan bersinar sekali. Nah, suruqne ite kah. Nengka catat pegawean bagus dah. Nah, nyambung, nyambung, nyambung ite, nyambut ite. Apa gin ku kadu nulis? Ndeq naraq atomku, ndeq naraq penangku, ndeq naraq tintaku, ndeq naraq bukungku endah. Jawabne ite oleh malaikat ruman, ka, nengka jari atom dah, jari penan dah, ima. Ima telunjuk. Apa jari tinta dah? Air liur. Air liur jari tinta tiang pelungguh. Napi jari bukun dah? Serekangne ite kain kapan oleh malaikat ruman. Ka, nengka catat pegawean bagus dah. Nyatat ite pegawean bagus lengan beruq tebalik sampai temati. Nyatat ite wah ku ngaji, wah ku puasa, macam demen ite nulis. Demen. Papah-papah gin tecatat pegawean lenge. Meruq ite. Ndeq tebani nyatat ie. Yuk, kan ndeq tedep, kan ndeq catat pegawean lenge. Ndeq ku semel. Catat. Nuka catat, catat baca. Laguq ne gambaran doang ne. Si aslina aja lemaq masing-masing kita rasa di dalam kubur sebetulnya ya. Masing-masing nganti nah. Lemaq kita rasa masing-masing ne. Dia kena berasa laguq ada dulu. Nah, le muka apa rana le malaikat maut. Catat baca, catat. Ndeq ku semel, catat. Baitne besi, maraq beleq apa, beh gara beleqne. Langsung ampes nih, cek. Nengkan ndeq catat, catat. Ndeq ku mele angkat besine lamun ndeq catat pegawean lagi. Ndeq ku semel, catat, catat. Kira-kira ngeno lah dulu, weh, lebih seram di dalam lemaq. Nah, jadi catat terus pegawean lagi sambil tenangis. Nah, jeraq-jeraq pegawean bagus wah tecatat, pegawean lenge tecatat kah. Nengka lipatna kain kapan baru yang berisi tulisan amal kebagusan dengan amal apa? Kejelekan niki, lipatna terus tekalong ya. Setelah dikalongkan di leher kita, ampuq lalo malaikat ruman, datanglah malaikat Mungkar wa Nakir. Mbe tao tebaca baru si wah tecatat. Eraq li julu Allah Ta'ala li padang mahsyar. Li yaumil hisab, ya tao tebaca lemaq. Ya tao tebuka catatan tiang pelungguh si wah tetulis leq dalam kubur. Leq julun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku wah ku ngene, aku wah ku ngeno. Ndeq naraq seboqan, semeton jari. Ndeq naraq dengan bau nyeboq. Nengka sengumbe malunta araq gubuk pegawean lenge wah telakuang. Taoqna ite leq gubuk la ilaha illallah ndeq tesemal. Apalagi eraq leq padang mahsyar selapuq dengan kita ite. Ne si paling beleq ne, mohon maaf ite ne, si nyampeang ne. Berat jari ustad. Paran mai-mai. Berat jari ustad. Pertama laun, mohon maaf, elaq kami ne tegunting. Berat jari ustad tanggung jawab. Timaq ngeno mbe de sumpaq ustad kadang-kadang. Mbe de sumpaq, mbe de fitnahin ustad, macam-macam. Mbe leman tu mau berat tanggung jawab te. Nauzubillah. Makane secara umum bahwa nasib te separuh jari ustad. Lamun murid berhasil, inaq amaqne taek aranne. Ih, anak sai no hebat. Jarang sebut ustadne atau gurune. Laguq lamun ndeqne sukses, anak jarinde sebut dah gurune. Eh, aduh, ustad sekeno ngajar mulane. Sekolah no, taoqne ndeqne cocok, ndeqne tao apa-apa. Padahal anak jarinde ndeqne pacu. Anak jarinde pacu, sai taek aranne. Inaq amaqne. Eh, hebat anak sekeno no. Apal Quran ya. Laguq mendek ne pacu anakne, ustadne salahangne, sekolahne salahangne. Nah, padahal jari ustad ne beleq tanggung jawaban di hadapan Allah Ta'ala. Nah, tulak malik. Nah, jari catatan yang tiang pelungguh tulis, eraq leq dalam kubur, ya, toq tebaca leq julun Allah Ta'ala. Sengumbe malunta eraq. Ya Rabbana lakal hamd, ndeq naraq to tenyeboq. Nengka bau ite nyeboq, tedoq-tedoq gawe dosa. Leq dalam bale, leq tengaq bangkat, macam-macam deh. Lah, leq tengaq kebun. Paham wah pelungguh niki nggih? Ah, laguq eraq leq julu Allah ndeq naraq penggitan doang. Ya Rabbana lakal hamd, karing ite. Pilihan tiang pelungguh masing-masing. La haula wala quwwata illa billah. Datang setelah itu lalu malaikat ruman, datang Mungkar wa Nakir. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mungkar wa Nakir ceritane leq dalam kitab dari guru-guru kita semua bahwa matane beleq, meliq. La ilaha illallah. Suarane gentar. Nah, lemaq wakah. Ini gambaran doang, lemaq doang, tanti masing-masing nih. Nah, terus ketuane itu. Ndeq tao siaran malaikat Mungkar wa Nakir, ndeq tao sai mate leq dalam kubur. Ndeq naraq tuan guru, ndeq naraq ustad, ndeq naraq camat. Pokokne, Mungkar wa Nakir wah ne beketuan, gaqne beketuanne. Ayyuhan nas, eh manusia. Oh, ila, ndeq naraq ke maaf. Umpama tuan guru Hafiz mate, maaf tuan guru tiang beketuan, ndeq naraq tuan guru. Tuan guru Hafiz tiang beketuan, maraq bukan ndak ada. Camat, bupati, hatta presiden. Beketuanan Mungkar wa Nakir, ayyuhan nas, eh manusia. La ilaha illallah. Lamun loloh, no, acong bengonggong. Coba. Ya Rabbana lakal hamd. Ngeri perjalanan tadi. Ndeq mudah-mudah. Kamu mudah-mudahan terselamat laguq timaq ngeno deh. Amin. Laguq lamun wah lolos tiang pelungguh beketuanan dari Mungkar wa Nakir. Ndeqne semal beketuan malik. Kah bait yakni spring bed lengan surga. Baitangne tiang pelungguh spring bed kasur lengan surga. Lamun lolos tiang pelungguh dari peketoanan Mungkar wa Nakir, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka sampai akhir. Lamun tetao, lamun tao tiang pelungguh bejawab, maka baitna kasur dengan surga, spring bed dengan surga. Kah tindoq denda lamun nanina. Hah? Lamun naita mama jaq tindoq raden, kira-kira ngeno lah bahasane. Baitangna kasur dengan surga, baitangna pakaian dengan surga, bukaangna pintu-pintu surga pagi dan petang, sore. Deh, denda, raden. No, tao udah laun di dalam surga. Maraq TV tepantul. Oh, kah. Demen apa ndeq? Nah, kira-kira timaq na merariq umpama ita mama nih. Timaq na merariq seninaq ta baik leq dengan leq dunia alurang. Bagus tao tali dalam kubur. Alur merariq-rariq, ndeq perlu endah. Ita wah bagus tao tangkat leq dalam kubur. Bale langkah ta lebih bagus daripada leq dunia. Alur jualna bale, alur jualna bangkat, terserah wah. Laguq ita wah bagus tao ta. Laguq maraq biasa no dendeq ita lelah ya molah. Hah? Ya Allah, amal ta angkat sebagai hiburan laguq ne serius tapi nana kan. Si tekangan ne seninaq ta ne separuh. Dengan nina ne ya kan. Lamun wah ta salah sekediq ya doang ne ingat. Nah, ini salahnya sida ibu-ibu. Separuh tetu sida endah dengan. Beruq sekali ndeq wah na kerimang nang semamaq na leq Malaysia atau beruq sekali ndeq wah sadiq kepeng. Darah jamaq sida jari semamaq. Padahal bilang jelo sadiq uang kepeng beras. Enggak sekali kurang dong amuk na itu. Ya, dengan ini si soleha nih, nih sebagai selingan laguq memang benar. Si wanita si soleha no, gambaran si soleha ceritana oleh Rabi'atul Adawiyah dan di cerita-cerita sejarah Nabinta, yakni bije Nabinta, yakni Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah niki bijenya Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaknya anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebih 20 tahun dia sugul bale. Lamun ndeq na perlu. Tangkongna 20. Jait-jaitanna betangkong. Kira-kira berembe, Bu? 20. Gamisna no, bejait doang. Tambal, tambal. Nengke beruq dang na ila girang da sai, da peduaq semamaq da separuh. Girang da muni, sida ndaraq jamaq no, da gitaq no, semamaq dengan no, bilang bulan beli tangkong, sida ndaraq jamaq. Mai angan da muni meno kance semamaq da. No. Deh. Sayyidah Fatimah betangkong niki 20 tambalanna leq awakna. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa dikisahkan oleh Rabi'atul Adawiyah, wanita yang solehah, dendeq na ngaji, dendeq na puasa, dendeq ibadah yang paling tinggi, layani suami dengan baik luar biasa, beleq pahalanda. Harus teselipin sekediq nggih. Lamun na bekelor, semamaq ada na mangan kah, maraq bahasa Sembaluna. Lamun na mangan, tokol deketna. Nah. Lamun na mangan, nah salah satu contoh. Jangankan na sembahyang, na ngaji. Beleq pahalanda, beleq amal ibadahda dengan nina yang soleha. Contoh yang paling kecil pahalanya besar. Lamun na mangan bekelor semamaq ta tokol leq deket. Nah, apalagi da saling suapin malik. Apa-apa da siapang no, lamun da bekelor mangan semamaq da. Siapang pecut, siapang kipas, siapang apa endah, tisu atau serbet. No. Lamun uleq semamaq da lengan rau, lengan bangkat no, sambil kipasin, sambil mangan no. Dulu kipas ampet ya, ampet ya, ampet, ampet. Antep. Nah, antep ya, antep. Kakak baru na uleq, kakak. No, guyur. Guyur deh. Kembuk-kembuk ke kipas ini nah. Oh, mangan-mangan dendeq. Nah, si kedua pecut dari ngumbe pecut niki. Ketoan semamaq da. Kakak ngumbe rasa jangan no baru. Lamun na muni kan lueq sirana, Dek. Pecut aku meno kakak. Ah, nah caranda no. Wanita yang soleha. Nah, si terakhir tisu atau serbet kadu ngumbe. Lamun araq bewet semamaq da langsung osap ya. Kakak ada, kakak. Kakak. Goyo ke sida ne. Separuh araq bewet semamaq da sekediq. Kek da mangan sida ne. Subhanallah. Ini wanita solehah. Subhanallah. Ni goyo gina kena ita deh. Goyo gina araq dulang ke. Laguq lamun dulang sang insyaallah. Harus ada tokol semama ada ketuan ngumbe ya tau berbincang. Lamun dah lalo jok pekan, lalo jok Bangkat, beleq pahala dengan nina lamun siduk ima semama ana beleq pahala cium Hajar Aswad. No. Dengar. Nah, ya, ita bela diri ita dengar, nih. Dengar ibu-ibu. No, sila mudi no. Mele dah cium Hajar Aswad beleq pahalana sang ndeq tebaru bilang jelo lalo jok Ka'bah. Cium Hajar Aswad. Iduk-iduk ima semama ada. Eh, kakak, aku lalo jok Bangkat jelo. Eh, iduk. Ne separuh ndeq, lebaran sekali lo, ne iduk hari, eh, iduk, iduk, iduk. Mari, ini kalau jok Bangkat jelo, muah. Nah, lalu nambah jelo. Ne begoloh ruana, laguq besar beleq pahalanta di sisi Allah. No, paran ibadah ngaji sembahyang doang. Hatta dengan nina, lamun puasa sunat harus ngiring izin semamaqna bejulu. Kakak bau ku puasa sunat ke. Lamun muni semama tuan diulaq araq meletku bareh tengari. Ah, ini gitu. Lamun puasa wajib dia ndak ke lungu mama aja. Ini puasa hari tebarang-barang. Mama ni lepas. Itulah kebaliknya dari hiburan laguq bernilai luar biasa. Aina tazhabuna biha? Mbe gin pada lai jauq aku ndeq kubani. Lamun ita dengan bagus qaddimuni, becat jauq aku jok kubur. Penggitaq tao tangkaq tali dalam kubur. Laguq lamun lueqan pegawean tasi salaq. Aina tazhabuna biha, mbe pada lai jauq aku ndeq kubani, ndeq kubani. Nah, laguq lamun lolos tiang pelungguh peketoanan, kasur dari surga, pakaian dari surga, setiap hari, setiap pagi dan setiap petang dibuka atau tangkaq tali dalam surga. Nah, demen apa ndeq? Beka, beka bejulu berongkak. Bejulu. Tenang. Warga Nahdlatul Wathan selapuqta soleh solehah, amin. Pemate mate bagus, amin. Mudah-mudahan selamat kita di dalam kubur. Amin. Nah, si kedua, roh-roh orang mukmin akan berkumpul dengan keluarganya yang soleh di dalam kubur. Tenang semeton jari. Lamun temate lueq amal te, araq inaq amaq temate bejulu atau keluarga jarin te bejulu wah mate, bedait insyaallah ite leq dalam kubur roh-roh te. Saling ketuan ite. Lamun araq, pasti araq si mate semamaq nande. Lamun araq semamaq de mate, soleh terus side mudian saling sapa ide. Oh, ariq beruq de datang ariq. Laguq lamun wah de merariq bilin semamaq de ndeq bagus ya, ndeq jamin bau bedait laun. Laguq roh-roh tiang pelungguh yang belakangan meninggal dunia, ada roh-roh yang soleh keluarga jarin te. Insyaallah bedait ite leq. Ia jelasang nah oleh riwayat hadis, riwayat Imam Ahmad dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna arwahil mu'min, sesungguhnya roh-roh orang mukmin ini akan bertemu dengan roh-roh keluarganya yang soleh di dalam kubur. Tenang doang amun tepacu deh. Amun tepacu janji Allah, selamat tiang pelungguh. Nikmat mau ite di dalam kubur. Nah, sebagai penutup nih, ancaman laguq nengka terakhir. Baru cerita gembira dong ah. Nengka te cerita ancaman ganasnya, dahsyatnya di dalam kubur. Mungkin wah dedengar leq Suela laguq teulang-ulangi malik. Wa minhum, eraq leq dalam kubur ne, araq dengan uras-uras dengan jelo kiamat dengan kuburne, kuburne. Wa minhum ala suratil hanazir. Dengan-dengan uras dengan kuburne, potonganne maraq potongan bawi. Nengka baru cerita nikmat, nengka jaq ancaman cerita malik deh. Jadi macam-macam tiang pelungguh diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umatku araq kangenanku, umatku macam-macam, kaya uras eran lemaq lengan uras lengan kuburne. Rasulullah mengatakan, "Wa minhum ala suratil hanazir." Ada orang-orang yang dibangkitkan dari kuburnya potongan, nah, maraq potongan apa? Bawi. Saine? Hum ahlul maksi wal haram. Hum ahlus sihti wal haram. Dengan-dengan si girang kakan haram, girang memaling, girang bejudi, girang merampok, kakan barang riba. Beleq urusan te uras eraq leq padang mahsyar. Wal maksi, dan dengan si girang-girang bait hak baturne. Nih girang-girang harus girang-girang teulang-ulangi niki. Dengan-dengan siq girang bait hak baturne. Girang bait bangkat batur. Girang bait kebon batur. Girang bait tanaq batur. Nah, harus sering ulang-ulangi. Hah? Seninaq batur. Oh. Lamun seninaq, lamun semamaq aja dindik, eh. Lamun semamaq aja dengan kanggo lamun ite. Lamun ite aja, lamun kami mama kanggo empat. Lamun araq dedare atau bebalu bait semamaq dah harus ikhlas. Jadi si paling berat adalah orang-orang yang merampas hak saudaranya. Nih bahaya nih. Ite lueq ada ndeq so selapuq gubuk, laguq araq doang tegirang saling tendang, saling sikut gara-gara tanaq sejengkal separuh. Tanaqku nih, tetu ke tanaq de berani bersumpah auq. Lamun teakuq ndeq tanaq te, akuq tu tanaq ite, beli urusan te eraq leq akhirat. Sai-sai bait tanaq baturne sejengkal doang. Tawwaqahullahu yaumal qiyamah. Eraq leq jelo kiamat akan dikalungkan daripada apa? Min sab'ina al-ardi. Daripada tujuh petala bumi eraq. Mbe ruante maraq beruan bawi, mbe tejauq pituq petala bumi. Kira-kira ngeno lah. Ke. Araq dengan girang bait tanaq baturne. Mama, bang, ngendeng maaf deh, tenyinggung semeton jari deh. Laguq ya Nabi, pesan Nabi tiang pelungguh. Nabi tiang pelungguh. Demi Allah, demi Rasulullah. Kami niki cuma menyampaikan saja. Pelungguh lebih wikan. Tapi niki pesan Nabi tiang pelungguh. Wa minhum ala suratil hanazir. Ada orang-orang dibangkitkan dari kuburnya, potongannya maraq potongan bawi, dengan si girang kakan haram, girang kakan riba, girang bait hak baturne. La haula wala quwata illa billah. Maraq basa kasarne semeton jari, timaq-timaq ndeq tulak sugi laguq tekakan barang riba hasil pelampaq kepeng. Timaq ndeq tesugi hasil kepeng tepelangan, tepelampaq kepeng. Timaq ndeq tulak sugi. Besar urusan te eraq leq dalem kubur masalahne. Timaq ndeq tulak sugi, tebait tanaq batur, timaq ndeq tulak sugi semeton jari. Karena besar urusan te si kedua adalah hak dengan tebait. Makane dini girang suruq semamaqne deh, ibu-ibu deh. Bait be kakaq, lumayan kakaq. Bait. Senang deh ide doang, lamun kami mate, lamun kami mau ngampok. Side senang-senang. Ke nolah kira-kira masih lueq laguq wah cutup wah jari deh. Nah, udah sambung malik. Pas wah jam 5, wah pas setengah jam. Lamun udah sambung malik di majelis, lamun keundang leq Kak Tuan sama Ustaz, wah hampir sebulan ndeq tebau araq doang jadwal, laguq alhamdulillah bau tiang pelungguh dua maut pahala ngaji, maut pahala takziah, yang kedua maut ke pemakaman. Nah, jadi kesimpulan nah semeton jari, te idup leq dunia enggak semendaq. Kah coba te endang-endang nengka semeton jari. Nengka beru asar nih. Kari semendaq magrib. Bareh jeraq magrib te bekelor kance seninaq te, kance anak Isa. Jeraq Isa merokok, ngupi, tindoq, subuh. Jeraq subuh nyampah semendaq lejok bangkat zohor. Jeraq zohor apa? Asar. Araq mate malik. Terus begitu terus, begitu terus. Berputar dunia, apa, bumi ini terus berputar. Ndeqne taoq ite bagus, ndeqne taoq ite lenge, yang jelas lamun mate datang uleq, lamun waktu apa rena gine kiamat gin datang, terjadilah itu. Ke lueq-lueq lah teingat mate semeton jari. Nah, semendaq modal te tiang pelungguh niki modal embok, modal iaq ite nih. Modal napas. Ndeqne araq gin tejauq uleq endah. Enggak na gin tejauq uleq. Tiga helai apa? Kapan enggak na? Kumbeq na ndeqne araq tejauq uleq, karena tiang pelungguh juga lahir ndeqne araq wah. Uras ite, sugul ite lengan tiang inaq te ndeqne araq tejauq. Maka uleq tiang pelungguh jok inaq te, ne tanaq ne inaq te, ndeqne araq tejauq endah. Mudah-mudahan te selamat dunia wal akhirat. Bau te peta kepeng niat te untuk akhirat. Araq sangu keluarga jari te. Mudah-mudahan reda ne ite oleh Allah Taala. Bimbing ne tiang pelungguh oleh Allah Taala. Mudah-mudahan jariang ne menjadi hamba yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan te selamat eraq mate dan mudah-mudahan te selamat di dalam kubur. Amin ya rabbal alamin. Atas nama pengurus Barisan Hizbullah mewakili para tuan guru, terima kasih banyak atas kehadiran tiang pelungguh. Mudah-mudahan Allah Taala balas. Mudah-mudahan kita tetap istiqomah. di Nahdlatul Wathan, sami'na wa ata'na, mendengar, kami mendengar dan kami setia atas semua instruksi pengurus besar Nahdlatul Wathan. Pada akhirnya kita saksikan bahwa almarhumah dengan bagus, nggih. Kita persaksikan bahwa almarhumah dengan bagus, nggih. Kita persaksikan almarhumah dengan bagus. Isyhadu alaiha bil khair. Isyhadu alaiha bil khair. Isyhadu alaiha bil khair. Terima kasih. Yang benar itu semuanya datang dari Allah, yang hilaf itu datangnya dari tiang sendiri. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.